Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Ni bula vinaka. Taleitaki ni da veirogoci domo tiko ena vei 11 na kaloko. Vakaoqo, vakauasivi na Vukelulu kei na Vakarauwai, dau sureti kina o ira na qase levu se iliuliu ni lotu ena veitabana tale eso me keimami mai dabe vata, veiwasei, veimasulaki, ka vakauasivi na noda kauta tiko na noda leqa vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Au taura tiko na gauna vinaka oqo, era dau kaya vakalevu o ira na cakacaka na Mai Television, like us and share us on Facebook. Ena ivolamata, ni vakatetea yani. So ena tauvimate, so beka era leqa, vaqara tu beka na loan, so na ka era vakasaqara tu, so na katuba sa vakadede na kena tasogo. 11 na kaloko, miracles do happen. Da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga ena siga vinaka nikua. Sega ni guilecavi me vagolei na vakavinavinaka director ni kabani na Mai TV, Mr Stanley Simpson, ka vaka kina na CEO kei iratou kece na veiqaravi tiko ena television oqo. Da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou, dua na vatavata ni veiqaravi, 11 na kaloko, Moniti ki na Vakarauwai. Au vakavinavinakataka tale ga na mataka nikua ni yaco tu mai na sauma tu yani na veisureti malumalumu ki na qase levu ni All Nation Christian Fellowship, tiko vata kei keda mataka nikua, talatala qase Epeli Ratabacaca, ena koro ko Naivuruvuru. Haleluya. Verata mai Tailevu, ka vaka tale ga kina talatala qase, haleluya, senior pastor Lewanavanua, ena Faith Clinic Ministry. Veiliutaki tiko kina, vakatabakidua sara ga ena masumasu ena siga vinaka nikua, turaga ni Wailoku. Veiliutaki tiko vei ira na gone ni Solomoni, se Drava Solomoni, era veiqaravi tiko na noda vanua, kena iliuliu tiko, da vakavinavinaka tiko vua na Turaga ena siga vinaka nikua. Nikua, na leqa, na tavutu, na tao, na icolacola, na baca. Nikua na daidai na siga ni bula, daidai na siga ni veivinakati. Ni rau na masu yani na tamata ni Kalou ena vatavata ni veiqaravi oqo, au vakabauta ni ko na tara mai sara qori na ka ko sa gadreva, se na nomu prayer list, ena tikitaki e levu nikua. Baleta cava? Kalou oqo se bera veisau, se koya koya tu ga ena siga nanoa, na siga nikua kei na siga ni mataka. Bera ni tekivu na veimasulaki, na vanua, na lotu kei na matanitu. Au na kerea tiko na nodrau bula na italatala qase me rau vakabula mada ga vei keda ena mataka ni siga nikua. Talatala qase. Ni sa bula vinaka na wekaqu ni vakarorogo tiko mai na Mai Television ena mataka ni siga daidai. Ka levu na noda vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni vakatara me da bula tiko, rawa ni da vakarorogo rawa tiko mai ena mataka daidai. Baleta na Kalou eda qarava e noda Kalou na bula tiko. Amen. Kila ni duidui na veika eda dui lako curuma, duidui na ka eda colata, na ka e vakatara tu kina na Kalou, da vakavinavinakataka ni mai dolavi na siteseni ni television oqo me rawa ni ra domo yani ni Kalou ka liga ni Kalou vei keda kece na vanua duidui da tu kina, me rawa ni sotavi keda na Kalou na leqa duidui. Nikua na siga ni veivakurabuitaki. Amen. Baleta na Kalou dau veivakurabuitaki ko keitou mai dabe kina ena vukuna na mataka daidai. Sa veikidavaki saka tiko yani ka vakabula tiko yani vei kemuni saka na turaga, na marama bale ni veiyasai Viti, na yasana e 14, kei na vei kemuni na loma ni noda matanitu, na veivanua ni cakacaka, kemuni na vodo tiko beka ena tolili, ni vakayagataka tiko na nomuni Facebook, kei kemuni na vakarorogo tiko mai na TV. Ni sa bula vinaka saka, me na noda vata tiko na loloma ni Kalou ena siga vinaka daidai. Emeni. Vinaka vakalevu talatala qase Lewanavanua, ni vakabula mada. Ni bula, ni yadra, ni mata vinaka mai na wekaqu ena mataka ni siga vinaka edaidai. Rokovi ka dokai na Turaga, ni da kila ni siga vinaka tiko vei keda, siga ni nona veivakarautaki. Sa taleva oti mai na veimataka ni noda bula. Sega ni cala na nona yalayala, sa i koya ni nona loloma sa rauti keda vakavinaka. Dau vakavouia tale ga o koya na veimataka kece ga. Kena ibalebale, sa tiko e dua na ivotavota ni loloma ena rauta, ganita vakavinaka na noda bula ena mataka vinaka edaidai. Mai na duidui ni veivanua eso eda vakarorogo tiko mai kina, sa tiko vata na vakabauta kei na nanamaki ni na vakayaco ka na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Ciqoma tiko na vakabauta, keitou sa vakabauta tale tiko ga na nona vakayaco ka na Kalou levu, Kalou veitamera oqo, na noda Kalou. Ena mataka vinaka edaidai, vakalougatataki keda vata na Turaga. Vinaka vakalevu talatala qase. Turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, vakarau tiko na veimasulaki nikua. Na qase levu ni All Nation na masulaka tiko na noda vanua. Yasana e 14, na kena veitikina, kena veitokatoka. Kena ibalebale da kalougata ena mataka ni siga nikua. E kaburaki tiko, e sega ni dua e masu lo tiko. E masu nikua qai kaburaki tiko yani. Kena ibalebale, kemuni rawa ni dua vata mai vata kei keitou ena siga vinaka nikua. Ni na oti ya na qai masu tiko talatala qase. Ena masulaka tiko na noda matanitu. Na turaga na peresitedi, na turaga na prime minister, o ira na veiliutaki, na veitabana duidui. Ena masulaki tale ga i ke. Ni oti ya na qai mai tini tiko na masu. Ni masulaki tiko na veitacini vaKarisito, lotu vaKarisito ena noda vanua ena siga vinaka nikua. Au sureti keda meda cuva sobu ena masu. Turaga, keimami tacake na vakamuduo, na vakamolimoli vei kemuni na Kalou ni veikalou, na Turaga ni veituraga, na Kalou se tudei tu, sega ni yavalati rawa. Keimami vakavinavinakataka ni keimami mai sota ena porokaramu oqo ena mataka edaidai. Ni sa tiko oti na nomuni tuvatuva kei na nomuni inaki na Kalou vei keimami yadudua, me keimami sotavi kemuni ena mataka ni siga nikua. Keimami vakavinavinaka ni lailai na neimami kilai keimami vakataki keimami. E levu na nomuni kilai keimami na Kalou. Keimami kila ga na siga nikua kei na siga enanoa. Io kemuni Turaga, ni kila na neimami tekitekivu, ni kila tale ga na neimami siga nikua kei na neimami veimataka. Ena yacamuni o Jiova Sama, ni sa lesu oti mai na neimami veimataka. Ena mataka edaidai, sa vagolei na qaqa ni masu qoka ena neimami vanua, vei ira na neimami turaga kei na marama bale era veiliutaki ena veidela ni yavu vakaturaga ena yasana e 14 ni neimami vanua. Keimami kila ni sega ni itavi rawarawa na itavi era qarava. Ia keimami vakabauta ni sega ni o ni dau veidigitaki vakailoa na neimami Kalou. Sa masulaka na nodra bula kei na nodra veiliutaki na neimami Kalou. So na gauna ena tatadredre na bula ni veiqaravi, ia keimami vakavinavinaka ni o ni sa dau veikacivi, o ni na veivakarautaki na neimami Kalou. Na masulaka tale ga Turaga na vanua vakaturaga e tolu, na neimami vanua vakaturaga o Kubuna. Turaga kei na kena isasavu na neimami Kalou, na kena veitikina, na veikorokoro. Au sa masu Turaga me ra na vakalougatataki mai vei kemuni. Soli tiko na yalo e vakanamatataki vei kemuni me ra kila ni na bula ni neimami vanua e tiko vei kemuni na Kalou. Masulaka tale ga Turaga na vanua vakaturaga o Burebasaga, na marama bale o Rua Dreketi kei na kena mataivalu, kena draviokani, na veiyasana, na veitikina, na veikorokoro Turaga kei na veitokatoka. Au sa masu Turaga me ra sa serauni tiko mai vei kemuni na neimami Kalou, me cavuraki laivi na veiwiti ca, me na bula ga na witi vinaka ka vakarokorokotaki kina na yacamuni na neimami Kalou. Sega ni guilecava na vanua vakaturaga na matanitu veiwekani na Tovata. Au sa masulaka Turaga na vanua vakaturaga, Turaga mai na Lalaga Vesi, ira gone Turaga na Tui Cakau, Turaga na vanua vakaturaga o Macuata na neimami Kalou. Caumata levu, au masulaka tale ga na vanua vakaturaga o Bua kei na kena vanua draviokani, kei na vanua vakaturaga o Lau na neimami Kalou, kena veiyanuyanu na neimami Kalou, mai Lau e cake, Lau e loma, na Lau e ra Turaga, na veivanua taucoko, na veiyanuyanu era vakarorogo tiko mai edaidai. Au sa masulaki ira vei kemuni kei na nodra itikotiko, na cava era dui lako curuma, me ra sa sotavi mai vei kemuni. Sega ni guilecava Turaga ira na veiliutaki ena veitikina, ra veiliutaki ena veikorokoro na neimami Kalou. Sa vovoleka tiko yani na siga e vakananumi kina nomuni mai sucu na Luve ni Kalou. Dau levu na veimataqali draki duidui e curuma na neimami vanua. Ia keimami sa masu Turaga ni ubia na dra, na veikorokoro kece, na dra mai Kalivari. Me ubia na veikorokoro taucoko, na veitokatoka, na veimatavuvale ena loma ni neimami vanua. Me rawa ni yaco kina na vosa ni a kaya Turaga vei Solomoni: Kevaka wale ga ra vakamalumalumutaki ira na tamata era vakayacani na yacaqu, ra lako tani mai na nodra ivalavala ca, au na rogoca mai lomalagi na nodra masu, bokoca na nodra ivalavala ca, au na vakabula na nodra vanua. Na bula ni neimami vanua Turaga e tiko vei kemuni na neimami Kalou. Ni vakabula na neimami vanua, ni vakabula na veitikotiko vakaturaga, ni vakabula Turaga ena kena dra veiwekani, me keimami na vakanamatataki keimami tiko vei kemuni. O kemuni na Kalou ko ni a vakatikori keimami na loma ni vanua oqo ko Viti. Ia me keimami vakanamata tiko ga ka vakarorogo tiko ki vei kemuni. Vinaka saka vakalevu na veika o ni kila ni sega ni na vinaka kina na neimami vanua, ni cavuraka laivi Turaga. Dina beka ni ra sasaga tiko vakalevu na tabacakacaka ni ovisa, na kena vakamalumalumutaki na valuti ni waigaga ni veivakamatenitaki. Keimami sa gadrevi kemuni na Kalou ni vakamalumalumutaka na yalo ni gadreva na wainimate ni veivakamatenitaki ena veikorokoro, ena veitikina, na veiyasana, me rawa ni ra vakanamatataki ki vei kemuni. Vinaka saka vakalevu nomuni na vakabula na neimami vanua. Keimami masu saka tiko na vakavinavinaka ena yaca e dua bau, na yaca i Jisu Karisito, na neimami Turaga ka neimami iVakabula duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Turaga, keimami veivuke masu tiko vei kemuni ena mataka edai, ena yalo e vakavinavinaka ka vakamuduo vei kemuni. Kemuni na neimami Kalou, na Kalou levu, na Kalou dina duadua ga. Sega ni dua e tu raviti kemuni, e sega ni dua e wasea vata kei kemuni na itutu cecere, lagilagi ka dokai. O ni bula ga vakataki kemuni na neimami Kalou. O ni Kalou dina Turaga, ka sega na gauna o ni veisau kina. Keimami rai vei kemuni na Kalou, ni o kemuni na ulu ni neimami bula. Na neimami bula sa lako duadua ga mai vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka na neimami Kalou, ni o kemuni duadua ga na Turaga. O ni a solia na nomuni bula mo ni mai mate ena vuku i keimami na nomuni tamata. Keimami sa vakavinavinaka kina na mataka ni siga vinaka edaidai na Kalou. Turaga, ni sega vakadua ni na didivara na daligamuni, mo ni na sega ni rogoca na masu keimami laveta vei kemuni, ni keimami sa vakabauti kemuni na neimami Kalou. Mataka edai keimami vakatusa ni o kemuni na Kalou kei Viti. O ni Kalou Turaga ni neimami vanua. O ni Kalou Turaga, Turaga ni vanua oqo na neimami Kalou, ena veiyatu yanuyanu, na kena yasana, vakatalega kina na Kalou ena loma ni matanitu, vanua kei na lotu na Kalou. Sa sega tale ni dua na Kalou e wasea vata kei kemuni na itutu cecere, lagilagi, kaukauwa ka qaqa oya na neimami Kalou. Keimami sa cabora vei kemuni na neimami matanitu. Keimami vakavinavinakataka na Kalou ni matanitu e vu tale ga mai vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka na Kalou ni Turaga, ni o kemuni o ni lewa tale ga na matanitu. Keimami vakavinavinakataka ni nomuni lewa na Kalou ni dau vakayaco ka kina, sa sega ni dua e veisautaka. O i kemuni duadua ga na neimami Turaga. Keimami cabora kina vei kemuni na itikotiko vakaveiliutaki na loma ni neimami matanitu. Vua na Turaga na Peresitedi, keimami sa vakavinavinakataka na nodra bula. Keimami vakavinavinakataka na nodra veiliutaki. Keimami vakavinavinakataka Turaga na nodra dau kauwai kei na nodra loloma ena vuku Turaga ni veiqaravi sa koto e matadra, ka tu vata na kena bolebole, ka tu vata na Turaga na kena gadrevi na Kalou, sa i koya me tarai yani na veiyalo vakayadua ena loma ni neimami vanua oqo na neimami Kalou, me kila na vinaka Turaga ni sa dau veivakarautaki kina na neimami Kalou. Keimami sa cabora na nodra bula, nodra vakatulewa, nodra matavuvale na Kalou, nodra veiliutaki, o ira taucoko sara na matanitu ni ra vakarorogo mai Turaga ena ruku ni nodra veiliutaki. Keimami sa masu na neimami Kalou ni na soli tiko vei ira na yalo e rerevaki kemuni. Ni na soli tale tiko ga vei ira na yalo e vakatarotaro e matamuni. Ni na soli tale ga vei ira Turaga na yalo e vakasaqarai kemuni na neimami Kalou. Turaga, me rawa kina na Kalou na vakatulewa e vakayacori na vanua oqo, na vakatulewa sa lako duadua ga mai vei kemuni. Ni vukea na nodra bula me ra Turaga kaukauwa qaqa, sinai ena kaukauwa ni Kalou, liutaki mai vei kemuni Turaga. Turaga, ka vakataudeitaki Turaga ena nomuni loloma na neimami Turaga. Keimami nanuma tale ga ka vakavinavinakataka na nodra bula na Turaga na Prime Minister vei kemuni Turaga na mataka edai. Na nodra itikotiko vakaveiliutaki na neimami Kalou, vaka kina na nodra matavuvale. Keimami vakavinavinakataka na gauna era mai veiliutaki tu kina na gauna oqo na neimami Kalou. Na veika o ni sa vakatara na Kalou, sa i koya na ruku ni nodra veiliutaki na Tamai keimami. Ka vakatala kina Turaga vei ira na lewe ni nona cabinet ministers. 12 na minister era cakacaka e rukudra na Kalou, ka ra vakaitavi na Kalou se ra cakacakataka na vakatulewa vakamatanitu, keimami sa cabora vei kemuni. Me vaka na vakatutusa keimami vakatutusa tiko kina, ni o Viti e nomuni duadua ga na neimami Kalou. E yau talei Turaga, na nomuni yau talei na yanuyanu oqo o Viti, na matanitu tale ga o Viti na neimami Kalou. Keimami sa masu kina na vukudra na minister, masu na vukudra Turaga na Prime Minister. Keimami kerea na Kalou na nomuni vakayadrata tale mada vakadua na mataniyalodra, me ra kila na Kalou ni o ira era vu mai vei kemuni, era na cava tale ga vei kemuni. Vukea na nodra bula, nodra vakatulewa ena veisiga. Vukea na nodra bula me baleta na vakatulewa vakamatanitu na neimami Kalou. Keimami sa vosataka tiko na vosa ni vakabauta me vakatawayagataka na Kalou, sa i koya na veivakatulewa kece ga, ka na butakoca na nomuni tutu na loma ni matanitu oqo. Ka na butakoca na Kalou na nomuni tutu na loma ni vanua oqo na neimami Kalou. Keimami gadreva na Kalou, sa i koya Turaga me basika tiko na Kalou, sa i koya na yalo e rerevaki kemuni ena loma ni veiliutaki na neimami matanitu na Tamai keimami. Na yalo Turaga e vakacerecerei kemuni, na yalo e vakalagilagi kemuni, na yalo e vakaturagataki kemuni na neimami Turaga. Keimami vakavinavinakataka na mataka edai ni keimami cabora ka tataunaka na nodra bula vei kemuni. Keimami sa cavuta vata kaya na vosa ni vakabauta ena kena vakatawayagataki. Sa i koya na veimataqali yalo kece ga ka na rawa ni vakaleqa na veiliutaki vakamatanitu na neimami Kalou. Keimami vesuka ka vauca na tamata qaqa, na kaukauwa ni butobuto, na vosa muri kei na veimataqali kaukauwa kece ga ka na rawa Turaga ni vakaleqa na veiliutaki vakamatanitu. Keimami sa vosataka na vosa ni vakabauta ni na yaco na lomamuni ena neimami matanitu ena yaca mana qaqa ni Gone Turaga o Jisu Karisito na neimami Kalou. Vei iratou na ciwa tale ga na ivukevuke ni minisita ena veitabana ni veiqaravi, ministries na Kalou, eratou dui qarava na Tamai keimami. Turaga, era qarava tiko sa i koya na yalo sa mai vei kemuni. Vukea na nodra bula me ra raica na Kalou. Ni ra sa sega wale ga ni tara na veika vakayago, sa ra tara tale tiko ga na yalo, Turaga, Turaga, ni tamata vakayadua. O ira, Turaga, era vakabauta ni bula na Kalou. Ni veivuke, Turaga, na vuku ni projects ni matanitu, na sasaga ni matanitu, na veika taucoko e vakayacora na matanitu. Turaga, me na yaco na Kalou, Turaga, me ra na raica na tamata, na neimami lewe ni vanua e Viti na Kalou, ni sa i kemuni duadua ga na Kalou. Sa sega tale ni dua e tu raviti kemuni na Tamai keimami. Keimami sa luvaluvaraka sa i koya na veikaukauwa tani eso ka na rawa, Turaga, ni sikabotea mai na veiliutaki vakamatanitu, qai vagolea kina na matanitu oqo me yali mai vei kemuni na neimami Kalou. Turaga, o kemuni dau veivakavulici, o kemuni tale ga o ni dau veituberi, o kemuni o ni dau veivakataudeitaki na neimami Turaga. O ni a vakayacora vei ira na tui ena loma ni Vola Tabu na veigauna sa oti na Kalou. O ni vakayacora na veiyasai vuravura, ni vakayaco ka na neimami matanitu na neimami Kalou. Neimami gagadre, Turaga, sa i koya o Viti. Turaga, me vakaturagataki kemuni ena veigauna kece ga na neimami Kalou. Na lewe ni palimedi na Tamai keimami, keimami sa nanuma vei kemuni. Matanitu kei na to ni veisaqa, na veitalanoa e dau vakayacori ena loma ni palimedi, ka vaka tale kina na veilawa e dau pasitaki mai na neimami Kalou. Keimami sa cabora vei kemuni ena mataka edai, ni keimami gadreva na Kalou me ra yavutaki, sega wale ga ena lomana na tamata, me lomani kemuni tale ga na Kalou. Me vakayacori kina na lomamuni na neimami vanua na Tamai keimami. Ni kauta laivi, ni vakatawayagataka sa i koya na veivakanananu kei na vakasama, na yalo eso ka na rawa, Turaga, ni yavutaki mai ena vakanananu cala, ena dokadoka kei na viavia levu, ena vuku, Turaga, ni rai cala na neimami Kalou, me rawa ni tau mai na vakatulewa e vukei keimami vata, e vakaukauwataki keimami vata, e laveti keimami vata ki na bula ni marautaka na bula vinaka na neimami vanua. Ni vanua oqo na Kalou sa cabori oti, era cabora neimami qase, sa dau cabori ena veigauna kece ga mai vei ira, Turaga, era vakabauti kemuni. Me yaco tiko na lomamuni na neimami matanitu, Turaga, ena veigauna kece ga. 21 na Kalou na permanent secretaries, vunivola tudei ena veiyasana. Keimami cabora vata kaya na vakalesilesi na Kalou era veiqaravi kina. Neimami gagadre na Turaga sa i koya me basika mai kina, sa i koya na yalo ni veiqaravi, na yalo, Turaga, ni loloma ka kauwaitaka, Turaga, na nodra bula na nomuni tamata era gadrevi me ra qaravi. Ni vinaka vakalevu na neimami Kalou ni na solia kina vei ira sa i koya na yalo e savasava, na yalo e vinaka, na yalo e dina, na yalo e gugumatua, na yalo e vosota vakadede, na yalo, Turaga, me rawa kina ni vakayacori vakavinaka na veiqaravi. Turaga, na vukudra na nomuni tamata, ka kune basika na Kalou sa i koya na ligamuni, ni vakayaco ka tiko na neimami vanua na Tamai keimami. Taba ni veiqaravi taucoko sara. Na valenibula, na ovisa na Kalou, na mataivalu, mataivalu e wai, na bokobuka, Turaga, na veitabana taucoko sara ni valeniveivesu, keimami sa cabora vei kemuni. Era gadrevi kemuni taucoko na Kalou. Era gadreva na kaukauwa vakalou. Era gadreva na vuku, na lewa, na vakatulewa vinaka, na vakatulewa e matau, na raiyawa. Era gadreva na yalo e rerevaka na Kalou. Ni vukea na nodra bula na Kalou. Na veika taucoko era vakayacora, me ra vakayacora ka qarava vakavinaka, Turaga, ena yalo e vinaka ka savasava vei kemuni na neimami Kalou. Vinaka saka vakalevu na ni na vakalougatataka tiko, Turaga, na veiqaravi ni matanitu. Ni vakalougatataka, Turaga, na taba ni veiqaravi kece ga. Vukea na nodra bula me ra turaga, marama qaqa, ni ra liga tiko ni veiqaravi ena vuku ni matanitu oqo na Kalou. Vukea tale ga na neimami bula me keimami dau laveti ira vei kemuni, Turaga, ka tataunaki ira na Kalou, ni o kemuni duadua ga sa nomuni tiko na iotioti ni lewa. Keimami sa ciqoma tiko na vakavinavinaka na sau ni masu oqo na neimami Kalou, ni keimami kila na veika sa yaco tiko na matanitu ena gauna oqo. O ni sa raica tiko, o ni sa sarava tiko na Kalou. Turaga, sa sega ni ka wale vei kemuni, Turaga, ni na yaco ga na lomamuni me baleta na vanua oqo, na matanitu oqo, ena yaca mana i Jisu Karisito. Keimami vakavinavinaka tiko ena yacamuni talei, Turaga Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Jiova na neimami Kalou, keimami veimasulaki tiko ena mataka ni siga nikua neimami vanua. O, mai na isi ki na wesi, mai na north ki na south. Keimami sa masulaka tiko na neimami vanua era veiliutaki. O, ena vanua, ena matanitu, ka vakatalega kina na lotu. Sa masulaki na nomuni lotu na neimami Kalou, na kena veitabana duidui, na kena veiqaravi na neimami Kalou. Baleta na lotu e nomuni na neimami Kalou. Keimami sa suai wale ga ni cakacaka. Keimami sa dau wale ga ni veiqaravi ena siga vinaka nikua. Toso na yaloka ni matamuni na noqu Kalou, ni qai vakaraica mai, Turaga, na nomuni lotu, na vanua me vakalevutaki, na vanua me vakadodonutaki, na vanua me musu laivi, o, na vanua me vakararamataki na noqu Kalou. Baleta e lotu e nomuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu, Turaga Jisu, nomuni mate na kauveilatai me mai E wili kina o koya keimami. Tamata ivalavala ca, duka veluvelu na neimami bula. Me keimami wili, me keimami luvemuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veivakayaloqaqataki, na veikaukauwataki ena veisoqosoqo lotu eso Turaga. O Turaga, ni nomuni tiko na veitaba ni were kece ga. Ni sa dua bau wale ga na lotu, ka sa dua bau wale ga na uluna. Sa i koya kemuni na neimami Kalou ena siga vinaka nikua. Sa masulaka na kena veiqase levu. O ko ira na kena vei general secretaries. Sa masulaki na veitalatala qase, na kena veimataivalu eso. Na tabana levu, na veipetikoo na noqu Kalou. Na veiministries lalai, na veiparachurch na noqu Kalou. Sa cakacaka kece ga me vinaka ga kina na nomuni lotu ena siga vinaka nikua. Kau levu na ka e duidui, kau levu na ka keimami veicati kina. Kau levu na ka keimami rai matalevu kina neimami Kalou. O me vakasavasavataki na mata ni yalo i keimami, neimami rai na ka keimami rogoca. Me cecebuya tiko ga na nomuni drotini na neimami Kalou ena siga vinaka nikua. Mo ni laurai tiko ga me keimami dabe sobu. Mo ni vosa tiko ga me keimami galu na neimami Kalou ena siga vinaka nikua. Au masulaka tu ga Turaga na revival e toso tiko, na vakabula yalo e toso tiko na noqu Kalou ena siga vinaka nikua. Cakacaka mana kei na cemuri na tevoro me vaka na dina ni nomuni vosa. Na ivakatakilakila eso ena muri ira era vakabauti kemuni. Cemuri na tevoro ena yacamuni. Era cavuta na veivosa tani eso, ke ra kania se ra tomika na ka e gaga sara, era na sega ni ca kina. Ni ra veimasulaki me vaka nikua, era na bula na baca. O mo ni dokai, mo ni rokovi na neimami Kalou. Turaga, me vakila ko Viti ni lotu e dua na itavi yaga ki na neimami vanua, nodra vakavulici na tabagone. O na tiko vata vakaveiwatini. Sa masu na noqu Kalou, na vuavuai, na bulabula ni qele, o na katoa, o na saluaki. Vaka kina Turaga na toso na ligamuni ena veiqoliqoli, me tawa, me sinai, me seta papa, Turaga, na veiqaravi ena siga vinaka nikua. Au sa masulaka na nomuni lotu Turaga. Soli na kena yalo ni veiqaravi, yalo ni qaravi ko ira na tamata, ko ira tu i valeniveivesu, vanua ni veivakadodonutaki, ko ira davo i valenibula, ko ira na dravudravua, na leqa, na yada, ko ira na lokiloki. Sa masu na noqu Kalou ni lotu na cina cacaudreudre ena masi matuituina ena vanua ni veiqaravi ena gauna oqo Turaga. Ni vukea na nodra bula na ivavakoso, ni vukea na nodra bula na veiliutaki, ko ira na qase ni lotu, ko ira na italatala, ko ira na italatala qase, ko ira na veiliutaki na valenivolavola. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, me na duri doudou na lotu i Viti nikua, me vakila na tamata, me vakila o na veisoqosoqo, me ra vakila na veitabana vakamatanitu, me ra vakila na veitabana ena neimami vanua ni lotu i Jisu ena bula tiko, ena kauta mai na vakacegu, ena kauta mai na sautu, ena kauta mai na vinaka ena siga vinaka nikua. Na ilumu vakaikuritaki vei ira na veiliutaki, na yalomatua kei na vuku, na kila ka kei na yalo ni dauveiqaravi. Au sa masu na noqu Kalou ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu ena siga edaidai. Na masu sa mai vakacabori. Sa cabori na vanua, sa cabori na matanitu, sa mai cabori tale ga na nomuni lotu. Turaga, ni qai veivuke vei keimami. Yalomuni na Yalo Tabu na vu ni ka dina me na liutaka na neimami lakolako ena bula ni veiqaravi. Oqo na neimami masu. Keimami cuva ka masu, sega sara ena yaca tani. Keimami masu ga ena yacamuni, yaca qaqa, na yaca mana, na yaca ni bula. Na yacamuni ga Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. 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 Veikidavaki tale vakadua, vinaka vakalevu na sema tiko mai, da na vakila na ilumu, na kaukauwa ni Kalou. Ni na curu mai na screen nomu television, se na nomu iPad, se nomu computer, ka vaka tale ga kina na nomu talevoni. Na kaukauwa kei na ilumu ni Kalou ena curu tiko yani. Miracles do happen. Ni na cakacaka mana na Kalou ena siga vinaka nikua. Tauvimate, tao, bula vakaveiwatini. Haleluya. Na mate cava ga, na leqa cava ga, na malumalumu cava ga, se na cava ga o vakasaqara tiko. Nikua ko na vakila, ni ko na tara mada ga mai na screen qori, ko na vakila na kaukauwa ni Kalou ena siga vinaka nikua. Haleluya. Emeni. Rau tiko rau na tamata ni Kalou, lumuti ni Kalou nikua. Haleluya. E rau na veiwaseitaka tiko na turaga, marama, gauna qo sa gauna sara ga ni vakararavi. Gauna sara ga ni nomu cicivaka na nomu leqa. Haleluya. Kua ni ko calata na isoqosoqo lotu cava ko tiko kina. Kua ni calata dua na soqoni. Haleluya. Vakauasivi, dinata nomu tithe, dinata na nomu soli ka. Baleta cava? Qo na gauna ena vakaraitaki koya kina na Kalou vei ira era qaravi koya. Haleluya. Vei kemudrau na italatala qase na lumuti nikua. Haleluya. Drau veivakauqeti mada vei ira na sarasara tu mai nikua. Qo na gauna vinaka duadua ni qaravi Kalou. Dua na ka na noda vakavinavinakataka tiko ni sega ni tukutuku vou qo, e tukutuku dina, tukutuku makawa ni dua tiko ga na iwali ni leqa, e sega ni rua. Na Kalou duadua ga. Leqa vakavanua, leqa vakamatanitu, leqa vakacakacaka, leqa vakalotu. Na kena iwali duadua ga o Jisu. Baleta e tukuna tiko na iVola Tabu ya na Cakacaka 4:12, ni na sega tale ni dua na yaca e soli mai lomalagi, ruku i lomalagi, boto i vuravura, me rawata kina na tamata na bula. Ke sa tukuna o lomalagi, sa i koya sara ga ya. Joni 14:6, o yau ga na sala, o yau na dina, o yau na bula. Au vakasamataka tiko ni na mataka nikua na noqu lako tiko mai na gauna sa ra muri Jisu tu kina na lewe vuqa. Taciqu? Lewe levu, vuqa. E volai ga na multitudes. Kena ibalebale, sega ni wili rawa. Qai dua ga qai bula. Koya ga tara na tutu ni sulu nei Jisu. Na drigiti koya, na biligi koya, na muri koya, e fail taucoko. Qai dua ga qai bula, qai vaqo o Jisu, dua e tarai au. E so mada ga ra biligi koya. E qai tukuna o koya, dua e tarai au. Au vakasamataka tiko mai nikua. E cava e tukuna kina o Jisu ya, mai na balavu ni gauna ra drigiti koya. So e toso vaqo, toso vaqo, o ratou na tisaipeli saga me ratou maroroi koya. Oti ya qai lai tukuna o koya, somebody touch me. Dua ga e tarai au. Na sekodi vata ga e tatara kina ya. Sekodi tale ga sa vakila o koya e tatara na ka e vaqara tiko mai. Tara ga receive. E tukuna o ratou na tisaipeli, Turaga, na veidrigidrigi ni tamata, na levu ni tamata ra drigiti kemuni. Ni qai tukuna e dua e tarai kemuni, tukuna o koya sega. Dua na power sa release. Kena ibalebale, e tiko na condition. Sa dina. Nomu vakarorogo tiko mai qo ka, e dua na ka o gadreva tiko. O sa muria tiko qo na multitudes. Sa muria sara tiko ga qo. Sa muria sara tiko ga na gauna qo, nomu vakarorogo tiko. 1000 sa vakarorogo tiko qo, 100 beka na 1000. Sa da muri tiko qo, ka vata kei na duidui ni veika. Sa da gadreva tiko kina na Kalou koya sa liu tiko qo. Au tukuna tiko ya ni sega ni dua tale na yaca. Sa da muri koya kece tiko qo. Koya e kilai, koya e sega ni kilai, koya e vuni tu ga. Baleta da kila tiko ni dau so na gauna dau vuni tu na leqa. Vuni tu ga i loma. E sa kila kece tu ga o koya, o koya sa lako tiko ga vata na condition ni nona release taka na power ko tukuna o koya. E dua na kaukauwa sa drodro tani mai vei au. Sa dina. E dua na kaukauwa. Sa dina. Na kaukauwa ya na nona kacivi keitou mai na Kalou nikua. Sa lako vata tiko mai na kaukauwa ya. Haleluya. Amen. Lako vata sara tiko mai na kaukauwa ya. Keitou mai dabe ga i ke ena vukuna, qai vata mai o koya na kaukauwa ya me keitou na release taka yani. Amen. Ia na vakatau mai na condition. Condition. Amen. Au vakavinavinakataka tiko na ad dau lako tiko qoka na gauna qoka, dau lai mua toka na bui ni ad tiko ya, dau tiko ya ni condition apply. Apply. Se kena vakaviti, e tiko na ka e lavaki. O rawa ni yaco mai na ka e lavaki ya, e lavaki tiko ga ni qoka na nomu vakabauta. Ya na ka, na condition i ke. Sega tale ni dua na ka. Na nomu vakabauta ga kei na nomu vakaio ni se bera ni veisau na Kalou oqo. Sa dina. Ia na marama ya na nona cici tiko yani ya. Sa 12 na yabaki. Sa fail kece na vuniwai, fail na wainimate, sa fail tale ga na baqe. Sa dina. Ma sa fail kece, fail kece, fail kece. Na ka kece dau raitaki na mata ni tamata. Ia sa fail kece sara ga. Sa qai vo ga ya me apply taka ga na condition. Right. Koya sara ga keitou gadreva tiko yani qoka. Hallelujah. Sa gadreva tiko na Kalou, na Kalou sa ready, ever ready. Right. Ever ready. Se ready tiko mai ni se bera ni o buli. Yeah. Sa kila tiko koya ni nomu lako curuma tiko na dredre qori ka ga cakava nikua. Tara mai. Amen. Tara mai. Tara mai na tutu ni sulu nei Jisu. Nei Jisu. Io, na ilakolako ya, sega ni a lako koya baleta na marama ya. Koya lako tiko baleta na, io, na gone lailai koya e mate tiko. Luve i Jairo. E sega ni nona dua na program i kea o koya. De rairai a vakacalaka tiko beka vei iko na ni tou dabe tiko ni ko sega, sega. Nomu cigi mai loma qo, ko cigi donu sara tiko ga mai. E donu tiko. E donu tiko. Tara ga mai na tutu ni sulu nei Jisu. Aleluya. Na ka e veivakauqeti kina. Ni o koya sa vakasaqaqara tiko mai. Ena loma ni 12 na yabaki. Tou dabe toka mada i kea. 12 na yabaki. Na ka e volai ni Vola Tabu, na vanua kece e cici yani kina, sa qai lai kuri ga ni leqa. Kuri leqa. Ko na ka e nanuma tiko na tamata ni vu ni leqa. E qai lai kuri tale ni leqa. Me qai curu yani ko koya, sega ni wili tu na lako i kea. Na italanoa ya, na italanoa ni lesu mai Katara. Lako vei luve i Jairo. Qai curu i loma o koya. Curu i loma. E vakavitalia sara toka mai. E, da raica vakayago, e. Ia sega ni vakaveitalia. E rawa ni dua na nona click toka. Io. O koya e click toka na. Ei, dua na veimasulaki cake tiko. Cava, ratou lalago. Sega, e qori sega ni vakacalaka. On sara toka. On sara toka mai qori. Kena ibalebale o lomalagi sa on oti tu mai. Io. Io. Baleta na iVola Tabu e tukuna na Kalou vei Jeremaia ni sega ni vu mai vua na tamata. Sa lako tu me lewa na nona ilakolako, se vu mai vua na tamata me lewa na nona sala. Io. Nomu on toka mai na sala qo ka, e sega sara ni vu vei iko. Io, ka. Vakavu na Kalou, baleta na cava? Sa kila na Kalou ni o koya e duadua sara ga e rauti koya ga vakavinaka na ka o lako curuma tiko. Hallelujah. Praise the Lord. Koya sara ga. Ke dua na koro mai Kadavu, tekivu sara mai Nababaceva ka kauta mai ki Nababatokalau. De dua ko click toka ga, rawa ni toka duadua toka. Io. Na levu ni leqa ko curuma toka. Io, sa io. Na tauvimate cava ga. Iko on sara tu ga mai. On sara tu ga mai. Se ko tiko mai Ono, mai Vatoa, qai cici mai Fulaga, Ogea, mai Lauiloma, Vanuabalavu, Cicia, o Tuvuca, Katafaga. Mago. Mago. Na qai vakasamataka ni da nanuma ni keda tiko duadua se da sarasara duadua, da sega ni kila na mata i lomalagi kila vinaka tu na mata. Au vakasamataka tiko, taciqu, na turu ni dra balavu. Baleta na dra na bula, e. 12 na yabaki na gogo, na malumalumu ni sa yali tiko na dra. Me qai saga o koya me curuma na veidrigidrigi ni tamata. Me rawa ni dreta mai kina na pawa ya. E sega ni dua na ka ni sarasara wale ga. E dua na ka mo na cakacakataka. Me rawa ni o dreta mai na pawa ya. E? 12 na yabaki. Sa na malumalumu. Oti ya me qai ciqena na kedra maliwa na tagane. Me saga o koya me yaco yani kea. Qai seva, e tiko na condition me na yaco yani kina, e? Sa na iotioti sara ga ni nona igu, nona icegu, nona power. Sa soli koya taucoko me meet ga na condition. Na gauna ga e tara kina. Tara kina. Tukuni vaqo ka ni mudu na idavedave ni dra, qai vakila o koya gona na ka e yali na 12 na yabaki ya. Na sekodi ga restore-taki kece. Se restore-taki kece. O dau vakasamataka ni da lako na emergency. Matai mada ga e biu na wai. Ena taura e vica vata na aua mo regain-taka nomu conscious, e. Qo sega. Io. So na gauna ni o raica vaqo sa berabera tale tiko vei iko na lako mai ni wai, e. Sa na vei tiko. Kai bera tiko kaya. E? O sa vinakata me levu na ka e lako. Sega, io. Na koya oti a qai soli na wainimate, na vuanikau. Ia ko qo sega. Dua vata ga na gauna e cakava kece kina o koya na ka kece qo. Na gauna ga e tatara kina na marama. Ni vakamacala tiko, vakasamataka tiko. Na vosa vavalagi, dua na ivaqa vavalagi tiko, power drained out from me. E drain mai vua. E drain sara ga mai vua na Turaga. Sa dina. Power drained out from the Lord. Kena ibalebale, na drain vaqori ke, e via kaya tiko, e dua na, tara mada na siqi, e? Siqi. Na levu ga ni qara tiko na siqi. Na totolo ni drain, ia. Kena ibalebale dua na gagadre levu ko, right, kauta mai lako, e? E sega ni gagadre lailai. E, me lai tawa toka. Dua na gagadre levu ka vakavuna kina. Me vaya na kena icokocokoci me drain. Drain taka mai o koya e dua na ka. Ni qai lako tiko mai na Kalou nikua, ko sa rawa ni tukuna load taka kece tiko mai na power. Me baleta sara ga na leqa duidui eda lako curuma sara tiko ga qo. Hallelujah. Sa qai vakatau ga na nomu drain taka mai vua na nomu ivotavota. Sa dina. Io. Ia, ira na tui kea ra qai kidacala ni ra sa ra muri makawa tiko mai. Qai sa bula koya, takoso tu ga vakaveitalia. Sega ni macala vei au na vanua balavu ra vakamuri Jisu tiko mai kina. Me qai curu tu ga na koya i kea. Au vakasamataka tiko na, ni kemuni vakaraitaka na multitudes, e. Na multitudes ya sa 10,000 lako cake. Lako cake. Me qai dua na marama, tauvimate 12 na yabaki. Me qai curu maliwa, e. Sa yaco mada ni qai tu tale tu o ratou na le 12. 12, ratou na armor bearer. Armor bearer. Keda koya dua ga na armor bearer. Ko 12. 12, ratou na veitauri liga tu vaqo. Me qai saga o koya me curuma na ka. Sa dina. Na gauna e tara kina tutu ni sulu, au vakasamataka tiko ni so na dabe tiko nikua. E nodra davodavo ni tauvimate mai vale, valenibula, ni tiko na Facebook se na ivolamata. Kena ibalebale, era replay taka tale. Ia. Kena ibalebale, na Kalou e talai kedatou ga mai nikua me tou mai dabe, me tou kauta tiko mai na ka e kauta tiko. Ia. Ni sa na sega ni mai tamata tale na Gone Turaga o Jisu Karisito. O kedatou ga ni tou sa mai domo tiko ni Kalou, ambassador. Keitou sara ga tou sa kauta tiko na Jisu. Na Jisu vakayalo, tou sa mai kauta tiko qo. Ia. Kena ibalebale na gagadre, na qiri. E so mada ga, o ira sega ni yaga mera qiri. Sega ni yaga mera qiri. Sega. Tara toka mai na screen. Io, tara toka mai na screen. Koya na marama oqo, o koya e ciqi lala sara tu ga mai, sega ni dua na nona position i loma ya. Sega tale ni kaya. Ratou na tisaipeli, ratou sa kaya toka, o, sa tu ga i ke, vei ira sa muri maka tu. O, vosataka vale, vosataka vale. Ko oqo qai ciqi tu ga ni vakaveitalia. Ciqi ga e tara, receive sara. Me qai gole kece vakadua i kea na kauwai. Baleta ni sa vaqo o Jisu, dou tarai au. O ratou Pita, Turaga, na yasana oqo keitou raica kina, levu na veidrigiti kemuni, e? Ni qai tukuna e dua e tarai kemuni, tiko. Sega, au vakila, ko ga sa tukuna tiko o taciqu ya. Dua na pawa sa drain out. Drain taki. E sega tale ni kaci na marama ya. Io. E tatara wale. Tatara wale ga. Io. Sega ni dua tale veimasulaki. Sega tale. Sega ni dua na veimasulaki. Kena ibalebale na condition apply. Sega ni dua na vosa ya, e vaka e mai da mistaka tiko vakalevu. Io, io. Ia keda sa vinakata, da sa ciciva, da sa gadreva kece mai. Ia na condition me release kina, koya, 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 io. Io. Na marama ya nona lako tu mai ya. Na condition na ko tu, e tu na koya, koya sa kaya e lomana. Kevaka au na tara na tutu ni sulu, au na bula. Oti e 12 na yabaki, au sa vakatara e levu na tutu ni sulu. Io. Au sa tara e levu na ka, au sa cula, au sa vakadreti, na wai ni mate sa kena veitarataravi. E sega ni dua na ka ya. Io. Tukuna tiko na iVola Tabu vakaviti ni sa vosota e levu na ka. Da kila na nodra veiqaravi vuniwai. So na dua na mataqali, so na mataqali wai ni mate, duidui na kena igunugunu, duidui na kena taste, duidui na kena iboi. So na, so nil by mouth, so era lako kece mai kea, na veiqaravi, e vosoti kece. Io. E? E vosoti kece. Io. Sa qai takataka na kena isau. Io, qai taka na kena isau. Io. E, qai lako qo, vei yavana ya ua, me lako tiko vei iko qo ka, e. Antibiotic qo ka, tiko qo, qai lako tiko na kena isau. Io. Ya na ka kece na condition ya. O na saga mo mitaka, baleta na bula e dua ga, e? Bula e dua ga. Na marama qoka, qai yacova na condition ya. Ra calata kece the multitudes. Praise the Lord. E dua na ka ena vakaloloma, ke oti na program qo, o calata. Sa dina. Sa dina. Ena rawa ni dua na vakacala ka levu o cakava. Sa dina, sa dina. Baleta ni neitou tiko yani qo keitou vakabauta ena 100 na pasede ni Kalou ena sota. Sa dina. Keitou vakabauta tale ga ena 100 na pasede, baleta na Kalou, sega ni Kalou na noa se na mataka, koya e daidai ga. Daidai ga na siga ni bula, daidai na siga ni vinakati. He is the God of now. Sekodi ga qo. Ena maumau ke o vakacalakataka na program qo. Na gauna qo mo sa toro voleka tiko mai ena tutu ni sulu qo. Hallelujah. Tutu ni sulu qo. Hallelujah. Turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, na naba sa tiko qori na screen, 3317198, 3317199. E tiko tale ga na kena mobile, Digi 7243909, vata kei na Voda 9274877. Text mai na mobile, ke qiri mai na landline, kevaka o vinakata mo qiri mai. Ia, me vaka keitou sa kaya oti, tara ga mai na tutu ni sulu sa i koya na screen. O rawa ni bula vanua o dabe toka kina. Dua na qiri sa tu mai yasana dua, ni bula vinaka. Ia, ni yadra. Yadra vinaka talatala. Yadra. Kirikiri talatala, masulaki. Io, mai. Yadra talatala. O kerekere. Yadra vinaka talatala. Io, sa donu, na cava e masulaki? Talatala, o kerekere talatala. Io, talatala. E makubuqu e tutubu kece tu na yaqona talatala. Na yacana o Billy. Se qai sucu lelevu, se qai macawa rua. Se qai macawa rua tu na karua na veitinani vale talatala, na luvequ yalewa talatala. Io, ko dou ni bogi, ni bogi dou tagitagi talatala. E qai tutubu kece tu na yaqona, me dau vadadamu kece tu na yaqona talatala. O kerekere talatala, ke rawa ni masulaki talatala. Na yacana o, na luvequ, na makubuqu, na yacana o Billy talatala. O kerekere talatala, vakina na noqu bula talatala. Na mui talatala, e mosi koko tiko talatala. O kerekere me tu masulaki talatala. Sa donu. Na sa qu mawi talatala, e mosi koko tiko talatala. Kerekere ke rawa ni masulaki. Sa donu, sa vakabauta mai sara qori nikua. Na noqu lewe ni vale talatala, ko e saga tiko na loan talatala mai na ka ni matanitu. E saga tiko na loan na ka ni matanitu talatala, ke waraki tiko talatala. O kerekere ke rawa ni masulaki talatala me dau. Sa donu. Emeni. Haleluya. Sa vakabauta na Kalou. Sa dina. Ena bula na makubumu. Ena rawa na veika kece. Baleta e kaya o Paula vei ira na kai Korinica ni sa io na vosa ni yalayala kece. Haleluya. Na io mai lomalagi, se bera ni keitou masu, sa vakaio tu na Kalou. Vakabauta ga ena bula na makubumu, ena rawa na veika kece. Haleluya. Cuva sobu ena masu. Turaga, keitou vakavinavinaka ena yakavi edaidai, na siga levu edaidai. Nomuni tamata e gadrevi kemuni, sega ni gadrevi keitou, e gadrevi kemuni na Kalou. Na makubuna e tauvimate tiko, dau tutubu tiko na yagona, na katakata, na milamila, vaka kina na watina, na veika e gadreva nomuni tamata. Veika kece sa ratou gadreva sa cauraka mai vei kemuni na nomuni tamata. E keitou vakabauta ni dua e kerea e dua na ka o ni na dau solia. Baleta na nomuni vosa kerekere ena soli, vakasaqara o na kunea, tukituki ena dolavi. Sa tukituki tiko mai na mata ni katuba ni nona vakabauti kemuni. Ni ni na sotavi koya ena yakavi edaidai. Na mate cava e vauca tiko na makubuna, au masu Tamaqu, ni tarama na uluna kei na boto ni yavana, ni vakavinakataka na sui, na lewe, na dra, na ave, na ua, ivi, na uto, na yate, na davuibucu, na yatevuso, veidrodraki ni dra, na veiviciko eso, na kuli, sereka na vanua vesuki, vakabula na vanua e mate, ni vakama, vakarusa na wakatu ni mate ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Tagutuvi tani na curse e muri iratou tiko mai me na bula nomuni isolisoli ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vaka kina Turaga na bula ni watina, na cava e gadreva nomuni tamata kei na bula ni nona matavuvale, sa kena masu edaidai. Me nomuni nodratou icolacola, nodratou na nomuni vakacegu, nomuni nodratou ivalu, me nodratou na nomuni qaqa. Turaga, keitou sa vakila ni sa yaco yani vei iratou na ligamuni mana, na liga e sega ni lekaleka mai na veivakabulai. Ratou sa bula na nomuni isolisoli lailai. Sa sotavi na matavuvale mo ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Ni a kaya na ka dou na sereka e vuravura, au na sereka mai lomalagi. Sa sereki na bula vua na nomuni isolisoli. Sa sereki tale ga na veika vivinaka ena loma ni matavuvale oqo me laveti kina na yacamuni. Keitou masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Haleluya. Vinaka vakalevu na qiriqiri tu mai, dua tale na vulagi tiko e sa na dua. Ni bula vinaka. Tala. Io, ni bula. Kerekere ga ra ni masulaki mada mai noqu nei e mosi qo na duruna. Io. Na uluna. Oi, nomu nei, na duruna kei na uluna. Ni qirisa tu mai vei? Qiri tiko yani Tailevu. Tailevu. Talatala, lewa na vanua. Haleluya. Tara toka na duruna, sa keitou masu yani qo. Naka, Turaga Jisu. Turaga, vinaka saka vakalevu na nomuni veivakabulai. Kemuni na neimami Kalou, na Kalou dau veivakabulai. Jiova Rofika, Jiova Rafa, na Kalou dau veivakabulai, sa dau vakalesuya mai na veika sa yali. Cavuti na vosa ni vakabauta oqo na Kalou. E cudruvi na mosi ni yava oqo na Kalou, na mosi ni duru. Vakatawayagataki na Kalou ena yaca mana i Jisu Karisito. Keimami sa cabora na nodra bula, na sui, na lewe, na viciko, na yago, na sala ni dra, na nave kei na ua. Ni oni na tara, vakayaco ka, ka cakacaka mana kina na Kalou. Ena drodro yani na dra talai ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Qai curuma yani Turaga sa i koya na sala ni dra kece ga. Qai kauta yani na bula, qai kauta yani na bulabula, qai kauta yani na bula vinaka na Kalou. Qai tekivu me cakacakataka na Kalou ki na duruna kei na uluna na Kalou, na veitiki ni yagodra taucoko sara. Sa vakatabui tiko ena yaca ni Kalou Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu, Jisu na neimami Turaga ka iVakabula dina e duadua ga. Emeni. Emeni. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Io, ni bula nau. Io, dou bula vinaka na talai ni Kalou dou veiqaravi na mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka. Au kerekere tiko ga. Mai. Oi Dravualu Totoya. O. Kerekere tiko ga de rawa ni masulaki neitou matavuvale, na bula na vugoqu. Au sa dau vakaraitaka oti yani vei kemudou, ia me sega ni vakacauoca noqu kere veivuke tiko yani, e. Io. A sa yabaki 14 na vugoqu, ia sa yabaki 9 na tauvimate. Sa dina. Milamila. Kei na kena ikarua, na bula na turaga, nona itubutubu turaga, baleta na sausaumi na dua na ikatolu na sau ni boto sa bera tiko ni macala, vata kei na kena ikatolu, nodrau voucher na rua na gone keirau mai susuga tiko vaveiwatini. Sa mate na watiqu. Ia sa volai tiko ga vei koya na voucher. Ia ma sa lako noqu vola kerekere vei iratou na tabana ni social welfare. Ia sa waraki tiko ga na kena macala. Kerekere de rawa. Sa donu. Veivuke na kena masulaki na leqa e tara tiko na matavuvale. Vinaka levu. Sa donu, vinaka vakalevu nau. Talatala. Dravualu mai Totoya. Vinaka, tou masu. Turaga, kemuni na Kalou ni veiyasana kece ga. Io, vinaka Turaga. Na matavuvale mai Dravualu mai Totoya. Io. E qiri tiko mai na nomuni vada ni vakabauta ni o kemuni na Kalou, na Kalou dau rogo masu, ni a kaya Turaga vei Aisea, ni se bera vakadua ni bau bibi na daligamuni mo ni rogoca na neimami masu. Se bera vakadua ni bau lekaleka na ligamuni mo ni na veivakabulai. Mai Dravuwalo, mai Totoya, e lako tiko mai kina na itukutuku ni nomuni, koya e tauvimate tiko Turaga, na balavu ni mate e vauci koya tiko. Keitou vakavinavinaka ni yacamuni dina ga o Jiova Rofi, Jiova Rafa na wai ni mate, ni veimataqali mate kece ga. Tara mai na uluna kei na boto ni yavana, na nomuni isolisoli e tiko qoka Turaga mai Dravuwalo, me na vakabulai, me na vakabulai ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Tagutuvi laivi na vosa muri, na curse e muri iratou tiko mai vakamatavuvale, me vakarusai ka vakamalumalumutaki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ni vakabulai koya Turaga me rawa ni ra kila mai Dravuwalo mai Totoya ni se yacamuni tiko ga o veivakurabuitaki. Ni vakurabuitaki iratou Turaga, me na yaco na lomamuni ena loma ni matavuvale oqo, na ka kece ratou gadreva, na ka ni social welfare Turaga, baleti rau na gone, ena vakadonui Turaga, me na rogoci na ka eratou gadreva, ena soli na ilavo vukei rau na gone, me rau na tubu cake, me rau na tamata yaco ena veisiga ni mataka. Na turaga na watina, na cava e gadreva tiko na turaga oya, ka ratou sasagataka tiko vakamatavuvale kei na nomuni vada, na veika kece ratou gadreva. So beka na ka ratou sega ni cauraka rawa mai. Ia o ni sa kila tiko na Kalou, baleta e lailai na neimami kilai keimami, levu nomuni kilai keimami na Kalou. Vakarusa kece na veika dredre ratou lako curuma. Ni dolava na lomalagi ki na nodratou bula, me ratou na sotava na vinaka, me vakaiotaki na ka eratou gadreva edaidai, me na tukuni yalotaki ni semana tiko ga na yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neitou masu. Tou masu tiko na vakavinavinaka ni o ni sa sotavi iratou na matavuvale oqo mai Dravuwalo, ena yaca i Jisu Karisito na iVakabula duadua ga. Emeni. Emeni. Ni da qiri mai Dravuwalu, se da qiri mai Moce, se da qiri mai Lakeba, se da qiri mai Bua, se mai Macuata, se da qiri tiko mai na loma ni vanua o Naitasiri, na Kalou oqo sa Kalou ni veiyasana kece ga. Ena sotavi iko na Kalou oqo ni ko vakabauta. Conditions. Ni sa bula vinaka. Kana gone turaga italatala. Ni bula. Qo ga i Nadelei mai Vatukoula. Mai dou bula mai Nadelei. Au kerekere ga na nomudou veimasulaki, o ta e tauvimate tiko i vale qo. Moseki tiko na gona, au kerea ga nomudou veimasulaki. Sa donu. Talatala qase mai Nadelei, Vatukoula. Masu mada, naka. Turaga, keimami vakavinavinakataka na gagadre sa kau mai oqo. E kau mai vei kemuni na neimami Kalou. Era kauta mai ni ra vakabauta na Kalou nomuni vosa. Era kauta mai na dela ni vakabauta ya Turaga ni ra na tara ka sa i koya na Kalou na nomuni sulu. Turaga, me na yaco kina me drodro na nomuni veivakabulai ka cakacaka mana na siga levu edai. Mai Nadelei na Kalou mai Vatukoula. Keimami nanuma na nomuni tamata e tauvimate tiko na gauna oqo na neimami Kalou. Turaga, ena yaca mana i Jisu Karisito, sa talai ka vosataki na Kalou na vosa ni veivakabulai me tara na nona bula na Kalou, mai na burudelana ki na qeteqete ni yavana, na sui, na lewe, na viciko, na yago, na sala ni dra, na nave kei na ua, na lomana, na yagona kei na yalona na Kalou. Me tekivu mo ni vakayacoka kina na Kalou, ka tekivu mo ni luvaluvaraka na veika e dodonu me luvaraki, vakatawayagataki na veikaukauwa kece ga na Kalou, na veivatutusa cala, na mate cala na Kalou, na mate taka, na mate dewa, Turaga, na vosa muri ni tamata, na kaukauwa ni butobuto, era vakatawayagataki taucoko ena yaca mana i Jisu Karisito. Ka vosataki na bula na Kalou ki na veitiki ni yagona, me tu cake ena yaca mana i Jisu Karisito, ka curumi koya na bula vou, bula kaukauwa kei na bula qaqa. Vinaka vakalevu na Kalou, ni na vakarokorokotaka na yacamuni na nona bula Turaga, na nomuni qase oqo na Kalou, me na yaco koya me vakatusa na vinaka ni qaravi Kalou kei na vakabauta na Kalou. Jisu na neimami Turaga ka iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni. Ni sa bula vinaka. Tala, ni sa bula vinaka saka. Ni bula vinaka Nau. Sa vakavinavinakataki saka tiko na veiqaravi ena mataka vinaka edaidai. Naka. Au sa ko Karalaini ena Lot 5 na mata ni Korovatu Road ena Ikawalu. Naka. Luvequ tagane e tiko mai British Columbia, Vancouver Island. Eratou takoso tiko na mataka oqo i mainland, lai qaravi vakavuniwai na luvena gone. E noqu yaca tale tiko ga o Karalaini. Ia sucu vata mai ena vica na ka lalai. Ia na mataka oqo na ligana e vaka e drua tiko na nona iqaqalo. E lai caka kina veiqaravi na mataka edaidai. A kerea saka tiko na veimasulaki. Emeni. Me vei kemudou saka na italai qaqa ni Kalou. Emeni, emeni. Kena ikarua saka ga au kerea me masulaki. Dau levu saka na vakaitavi na neitou itikotiko ni lotu. Dau levu saka tu na veivakatotogani ena vuku ni veiqaravi. Kena levu saka. Sa vinaka vakalevu, vakabauta Nau, na nomuni vakabauta, nomuni qiri mai nikua, na masu ena caka e Turaki, ena dolele yani mai British Columbia, edratou takoso tiko ki Vancouver. Qase levu, haleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Turaga, keimami vakavinavinaka na ni Kalou ni veiyasana kece ga na vanua cava ratou takoso tiko kina. Na nomuni gone yalewa lailai qo Karalaini. Au vakavinavinaka na veiqaravi vakavuniwai, o kemuni Turaga na vuniwai ni veivuniwai kece ga. Ni vakadinadinataka vei Karalaini lailai Turaga. Ni na vakadeitaki na mana ni yacamuni Jisu ki na nodratou bula, ena caka na veiqaravi vakavuniwai. Ena yaco na bula. Yaco Turaga na veisereki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Tagutu veilavi na kasa, muria tu mai na gone yalewa lailai qo o Karalaini ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vakarusai Turaga na ka e nanuma na tamata, na cakacaka ni butobuto me rusa laivi ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keitou sa vakila ni sa tarai Karalaini na ligamuni mana, na liga o ni a kaya Turaga ni sa bera vakadua ni lekaleka me ia na veivakabulai. Sa sereki na gone yalewa oqo, sa yaco vei koya na bula o ni a kaya, au sa lako mai me rawa na bula, na bula e rawa vakalevu sara. Bula tale ga ni nona yaca Turaga mai Matanikoro Vatu Road. Au vakavinavinaka Turaga ni levu na veivakatotogani na bula nona tukuni kemuni na Kalou. Ia au masu Turaga ni o ni a kaya, ira kece era dau via lotu dina era na vakacacani. Au masu vakadeitaka na bula nona vakabauta nomuni vada. Me kila Turaga ni mau, muria tiko dua na mawe ni yava, mawe ni yava ena yaco ga kina qaqa. Mo ni rokovi na Kalou kina nona. Vinaka vakalevu ni sa bula o Karalaini mai na nona lakolako tiko mai na nona lako me lai qaravi vakavuniwai. Vinaka vakalevu tale ga na vukei na bula, na veiqaravi vakayalo, nomuni vada, nona yaca Turaga mai Matanikoro Vatu, me na laveti kina na yacamuni. Dau masu ena vakavinavinaka na yacamuni Jisu, na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Aleluya. Ni bula vinaka. Vinaka talatala. Ni bula vinaka Nau. Kerekere ga me masulaki ga na noqu matavuvale. Au sotava tiko na dredre ena vuku ni bula ni veibutakoci. Kere me vagalalataki na cakacaka ni butobuto na noqu matavuvale. Sa donu. Au kerekere tale ga e dua tale talatala me masulaki dua na maka. Sa mai cavuka na qiri ya, masulaki na ka sa cauraki mai na nona matavuvale. Aleluya. Aleluya. Turaga, keimami sa cavuta na vosa ni vakabauta. Sa i koya me cavuivuvutaki na yalo ca oqo na Kalou, na yalo ni veibutakoci na Kalou, me vakatawayagataki ka qai cavuivuvutaki na wakana na Kalou mai na loma ni matavuvale oya. Sa kau mai vei kemuni, ni vakabauti kemuni na Kalou. Turaga, na matavuvale ya e nomuni na Kalou. Ni vakayaco ka kina na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga. Ni oni na cakacaka mana ena basika na veisereki, ena basika na veivakabulai na Kalou. Turaga, ratou na sarava na vinaka na Kalou ni kena dau kau mai vei kemuni. Sa i koya na gagadre kece ga na Kalou. Ni o kemuni o ni sega ni dau solia na gata ni kerei na ika. Ni sega ni dau solia na vatu ni kerei na madrai. O ni dau solia sara ga na Kalou na veika keimami gadreva vei kemuni. Me vakataka nomuni vutuniyau mai lomalagi. Rokovi, dokai, vakacerecerei na yacamuni tabu e savasava ena vukumuni Jisu, neimami Turaga vinaka ka iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni. Dua tale na qiri tu mai sa na dua. Ni sa bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka. Bula Nau. Dua ga na kerekere talatala me masulaki ga noqu cauravou, sa yabaki 2 se davo voli ga. E malumalumu tu beka nona sui se baleta so gauna dau tarai koya mai na kida, dau tagi sara ga, mai dau mosi nona tagi. Kerekere me masulaki, na yacana ga o Leone. Leone. Kena karua la ga na koya qase vei au nona vakamau caka ni next week. Kere la ga me dou qai veimasulaki kina, soli na kena draki. Naka. Qase levu na tabacakacaka. Aleluya. Naka. Nomuni cauravou lailai o Leone. Sa yabaki 2 Turaga. Sega ni tu cake rawa tiko, levu na mate e vauci koya tiko. Kemuni ni a kaya mai Jerusalemi na veika vaqo me na saravi ga kina nomuni kaukauwa na Kalou. Kemuni ga ni a bulia na nomuni solisoli qo, kemuni tale ga o ni na saravi na yabaki 2 qoka, me na vakadinadinataki vei iratou vakamatavuvale ni se mana tiko ga na yacamuni Jisu. Tara na bula ni Leone mai na uluna ki na bote ni yavana. Vakavinakataka na sui, na isema ni sui, na qurulasawa Turaga, na ilokiloki, na dibi, na Turaga, na veisui Turaga, na ni vakavinakataka na ivi, na uto, na yate, na davuibuco, ni sereka na vanua e vesuki. Vakabula na vanua e mate, me bula, yavala, tucake, cici, Nomuni cauravou leone, na kaukauwa ena yaca i Jisu. Turaga, vinaka vakalevu na curse muri koya tiko mai. Drodro tiko mai me mai tarai leone kina na mataka qo, tagutuva na curse ya ena yaca i Jisu. Vakarusa na cakacaka ni butobuto kei na inaki ca ni tamata. Turaga, vinaka vakalevu, sa vakila ni sa tarai leone na ligamuni mana. Sa yaco sara ga nikua na bula ena tucake, na cici. Leone, leone, mo na tucake, mo na cici, mo na bula, mo na tamata yaco ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na vakamau ena vakayacori tiko na macawa mai qo ka vakarautaki na draki. Vakarautaki tale ga na veika eratou gadreva. Me ratou kila ni ratou gadreva mai e dua na Kalou e dau vakaio ena veika kece me keimami na sotavi kina. Vinaka vakalevu nomuni nodratou icolacola, nodratou na nomuni vakacegu. Keitou masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. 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 Dua tale na qiri tiko e sara, dua ni sa bula vinaka. Bula vinaka. Bula, bula vinaka. Io, au kerekere. Mai, kerekere mai. Rawa ni dua ga nomudou masu. Io. Oqo sa yabaki tolu oqo noqu tauvi au tiko na mate na tevuso. E sa drain-taki. Drain-taki. Io. Io. Mai. Drain-taki sa, qo sa vaka me tauvi au tale. Kerea ga nomudou veimasulaki. Vakabauta nikua ni na operate o lomalagi na nomu yatevuso. Haleluya. Talatala qase. Vinaka, my brother. Haleluya. Turaga, o ni rogoca na gagadre ni nomuni tamata oqo. Sega ni ka wale na nona kauta mai vei kemuni na Kalou. Nomuni vosa ni tukuna, Turaga, me baleti Lasarusa. This sickness is not unto death. Na mataka nikua keitou cavuta tale ga na vosa oya. That this sickness is not unto death. Ia keitou sa vosa kina, Turaga, ki na nona yatevuso, na yaca mana i Jisu Karisito. Keitou sega ni kila na waka ni mate oqo e tiko evei. Keitou sega ni kila na vanua cava e vu tiko mai kina, se cava e vakavuna na Kalou. Ia o kemuni, Turaga, o ni bulia na yago. O ni bulia tale ga na gacagaca. O ni matata vei kemuni na body anatomy na Kalou. Turaga, ena yaca mana i Jisu Karisito, keimami sa cabora na yatevuso ya, ka sureta na Kalou, kaciva na veisele vakalomalagi. Turaga, me yaco ena nona yatevuso ena siga edaidai, na yaca mana i Jisu Karisito. Na sui, na lewe, na viciko, na yago, na sala ni dra, na nave kei na ua, na lomana, na yalona kei na yagona, bau kina na nona yatevuso. Turaga, miracles do happen, and miracle is happening right now in the name of Jesus Christ. Vinaka vakalevu na veivakabulai kei na veisereki ena yaca mana i Jisu Karisito. Keitou vosataka na bula vinaka kei na bula bula kei na bula balavu ena yaca mana i Jisu Karisito. Emeni. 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 Da vakavinavinaka tiko vakalevu vua na Turaga ena siga vinaka nikua. Na ka e rawa ni cakava na Kalou ni miracles do happen. Mate cava ga, baca cava ga. Haleluya. Na Kalou oqo se bera ni veisau. Sega ni dua na baca e kau mai vei Jisu me qai lesu ka sa tiko ga na baca. Baleta ko koya e lewa na ka kece ga. Haleluya. Nona vosa, nona ikasivi, nona tutu ni sulu. Na ka kece ga e vakavolivoliti koya e sa tu ga kina na bula. Ni keitou dabe tiko na mataka ni siga nidai, veiqaravi tiko yani ena noda vanua lomani o Viti ena siga vinaka nikua. E sa na 14. Au vakabauta qo na kena gauna vinaka, qo na kena gauna vinaka. Ke ko sega ni qiri rawa mai baleta beka ni sega ni vinaka tiko na nomu talevoni se e sega tu beka na nomu top up. Tara toka ga na screen, tara toka ga na screen ena siga vinaka nikua. Baleta ni mai cava tiko na veiqaravi na mataka ni siga nidai. Iko na vakila, na vakila na bula ni curu tiko ena screen qori. Baleta e kaya na iVolatabu, vanua kece era vakacavuti kina na yacana, le rua ga se le tolu, sa tiko kina ko koya. Ke bale ni tou vakacavuta tiko na yacana, keitou tu kaburaka tiko na yacana, keitou taleitaka tiko na yacana. Sa curuma sara tu ga na screen ena siga vinaka nikua. Mate ni uto, o iko na bula. Via vakaluveni, ena tawa na ketemu. Ena tiko na vua ni ketemu. Ko iko na mate ni suka, ena mudu na suka, na lailai sobu na suka. Na presa ni dra, ena lutu sobu. Vakabauta na Kalou ena siga vinaka nikua. Wasea tiko na qase levu ni Onlation ni marama oqo ni tara na tutu ni sulu, na sekodi ga e tara kina, sa release tale ga kina. Ke bale vanua ko dabe toka kina, tara mai na screen, screen television, screen computer, nomu laptop, nomu iPad, se nomu talevoni. Na Kalou oqo se bera ni veisau. Se koya o koya tu ga. E kaya vei keda na iVolatabu, He is a God that change not. Kena ibalebale o koya e Kalou e sega vakadua ni yavala, se me veisau, se me veivukiyaki. O koya se i koya, koya tu ga. Ena siga nanoa, ena siga nikua, kei na siga ni mataka. Haleluya. Ni keitou mai vakacavara tiko na porokaramu vinaka oqo. Au kila ni lako tiko ga na qiri ena mobile, na text e lako tiko ga na mobile. Ena siga vinaka nikua, nanuma tiko na wekaqu. Qo na gauna vinaka duadua ni qaravi Kalou. Ena gauna eda sotava kina na dredre. Ena gauna eda sotava kina na leqa. Na Kalou qo se bera veisau. Au na sureti rau na italatala lumuti ni Kalou me rau vakamoce mada ga vei keda ni mai cava tiko na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo mai ena mataka ni siga edaidai. Sa toboki keda tiko na gauna. E sega ni na lai cavuka kina na ka ena via cakava na Kalou ki na nomu bula. Kalou e dau sotava na yalo e gagadre. Na ka sara ga o gadreva tiko qori, na Kalou ena sotavi iko kina na mataka edaidai. Keitou sa vakanuinui vinaka tiko ni na dua na siga vinaka nikua. Dua na macawa vinaka na macawa oqo. Dua na mua ni yabaki vinaka da sa lakova tiko yani qoka. Me na vakalougatataki keda kina na Turaga. Emeni. Kemuni na wekaqu, na vosa ni Kalou e sega ni veisau. Ena Malakai, kainaka na Turaga meda vakatovolei koya. Sega ni da vakatovolei koya ga ena noda kauta mai na noda sigana kei na noda imadrali, na noda talairawarawa ki na nona vosa. Haleluya. Ena tikina e 10 e ra e tiko kina na noda tiki ni Vola Tabu totoka. E kainaka vaqo na kena ivadewa, na gauna eda yalodina kina na qarava na Kalou, ka da vakayacora na veika e dodonu meda vakayacora. Kena ivosavosa e vaqo, He will cause your life to be His delightful place. Haleluya. Ena bulia o koya na nomu bula me vanua ni nona, ena kena ivakadewa vakaIperiu e vaqo, me vanua ni nona vakayaco bisinisi. Sa dina. God enjoys working in your life. Haleluya. Ni keimami vakamoce tiko ena mataka edai, qo na neirau masu. Na nomu yalodina vua na Kalou ena solia kina vua na Turaga na galala me marautaka na nona cakacaka ena nomuni bula. Amen. Vakalougatataki kemuni na Turaga. Turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa, da vakarorogo tiko mai na Miracles Do Happen. Vei 11 mai na Moniti ki na Vakarauwai. Mai cava tale toka e dua na siga taleitaki, dua na siga totoka, dua na siga sa bless taka oti tu na Kalou. Ni bera mada ga ni da yacova mai. Ni tu mai dabe tiko nikua, bera mada ga ni keitou lako mai sa liu rawa tu na Kalou. Ni sega ni vakacalaka na nomu sarasara mai nikua. Ia, mai liga ni Kalou vata kei keitou, na kena vakadewataki yani. Na Facebook, iko vara sarasara tu na Facebook, ni Mai Television, vakadewataka yani. Share and like. Baleta na cava? Me levu na tamata me ra vakabulai. Ni da bula ga ena vosa ni Kalou. Kaya vei keda na iVola Tabu, sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga. Ia na vosa kece ga sa lutu mai na gusu i Jiova. Mai na studio i Suva i Turaki, ki na nomu living room, ki na nomu vanua ni cakacaka. Se ko draiva tiko, se ko tiko na loma ni waqa. Me vakalougatataki keda vata na Turaga ena siga vinaka nikua. God bless you. In Jesus' name. Amen. Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.